Tsingrangba te ahechi amüla thsang, abinü müichonü abi rüchehcho, abinü apü akang müpüchehcho, apüm tsü tuba dükang kangchuchehcho. Abüdongba nengse limih nü ayuye, Abüdongba nengse nührünü künyangtang, au yang atsudhre Jisu Khrista koro, anguchi nengdang abi neng mülasoh. Ade king akangchi ashanü licho, yudsirüti Tsingrangba-nü nyingchocho, amünyi nyitsarü sünü yudsiro, hütsüdenü arüh lang chekehchore. Abüdongba nengse limih nü ayunye, Abüdongba nengse nührünü künyangtang, au yang atsudhre Jisu Khrista koro, anguchi nengdang abi neng mülasoh. Nguchi amüla abinü tunguko, Jisu Khrista kuh akünyang amüla, ta adesü ala akünyang thsanung, ninglang litu wüko Jisu ngunung. Abüdongba nengse limih nü ayunye, Abüdongba nengse nührünü künyangtang, au yang atsudhre Jisu Khrista koro, anguchi nengdang abi neng mülasoh. Nührü kyanung tsü. Blessed be your name. Blessed be your name, when found in the desert place, go walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name. When the sun's shining down on me, when the world's all as it should be, blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, though there's pain in the offering, blessed be your name. Every blessing, every blessing you pour out, turn back to praise. Oh. When the darkness closes in, Lord, still I will your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Jesus. Hallelujah. Abüdongba Tsingrang nü müwajüba khunti, khüdu nü Tsingrangba jingte aikya kangla zaro müküpnü liro. Abüdongba Tsingrang hiri khunti nyümong khüdu langnürü tsü chüronung tsü Tsingrangba nü trong. Abüdongba Tsingrang arüh nü tingke alümcho alüm langnürü chichang kangchang. Abüdongba Tsingrang khunti adrong nü mümüdheba alimih künyang kachila arüh kang lile ta nyümong khüdu. Tsüri khunti sü Abüdongba Tsingrang, hiri khunti kyo, nyümong khüdu nü yangchinung tsü nü amüi khunü arüh te chodang. Abüdongba Tsingrang khunti nü kheba, nola mümüla, rungnüm nü liro Abüdongba Tsingrang, amchinü nüba, nola pabati nü lisenungrü, Abüdongba Tsingrang nü arüh kang pichin. Ko nü arüh kang müsa shichaba Tsingrangba, hiba nola mütsauba lanü khyang nü trong. Sakhu nü nü yu chomüchinung rungnüm nü liro, Abüdongba Tsingrang, abuwa kang sü nü nü pichin. Ko nü yu kyo ihrü te changkachinung tsü nü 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 lang nü trong. Yichonung zero nü nü liba, nü chah yu tsürüti, lasih king ko nang ki nü nü kang kuchang ko. Tsingrangba hiba kuchiti ke tsinung chinung, nü chah nü ang nü lang nü ba tiyo tamki tamare, nü lang chore tsü. Amen. Chenyang hiba thapchela, I khyang sü, alak tsü yu chonung, I khyang chacho shulüm, nührü bede künyangse yamüsure. Chenyang ihnü, ihsa yola, yu khüdu anyüh ita changta nyire. Chenyang alimih thing müthe khangla, khütang atota shang khüdula ihsa lire. Atsa la sü khütang bekhu tsiyale, hütsüro tsüsü, amütsa la sü khütang tsiyale, hütsüko, ihsanü, khüdunü khüdu, ala tsü turütinü, ihsa tsuzarüti khyang, khütang lümlong thraze amüla jünung tsü khütang atsalang lile. Ihsa lithro la, thing müthechi khangla, konoti khütang chiye kekba, konoti adrong lile. Arüh khütang mükümnü, arüh nü thingkeba ba, lümchungba ba la, arühnü yangchiba la, ala bekhu tsiyale. Ihrü aro mungrode, khütang arüh chahnü, anyichoba sü khütang ngure. Arüh azirü thsanye süla, arühnü, ih azirü konü mükichinü. Nohlüm apüm la, arühnü aikyo kangnü, kyotsiba, ihsanü ngure. Hütsüeko, ihsa tsurütinü sü, mütozah, ihsa tsuzarüti khyang sü, lümlong thraze atsa chakhang la, ihsa nengdang amüwanung khüdu thsanung ko, hütsüsü chomüchire. Alaa tsü ihsanü khode James 5:16 la thingrünang. Hütsüla amüsa yunü ihsa te yo liba tsü khüdunü khüdu dangkhidangnang trodaba ihsa te ngure. Hütsüeko hila chünye kunu thepchi thsachonü, kunu halang tu adrong tsinung, kunu ti adrong, arüh nü thingke papa la linung, nguchi papa la linung, mahkhang la phamüling papa la adrong lile. Tanye süla, hütsüri apüm la tsü ihsa tsurütinü, ihsa langnürütinü, arüh khyang lümlong thraze chahnü, arüh khyang dangkhidangnang la alaa thraze chahnü, arüh te troda khang la, hiri apüm la tsü, arühnü thingke nguchi lümchung khüdu liro hütsüri la tsü akongu wünung ko, hütsüsü chomüchire. Ihnü ade khinung wada, ahi abinü chu, Isaiah 45, arüh 6 lanü khingi ihsa te yakre. Abüdongba yangching, abi ngunung thsalide, abi amünyi thsalide, abi te tsing. Amütsarünü, arüh lang pikesong, ko, arüh lang müdichisong. Arühnü, Abüdongba ihsa Tsingrang yang khinglasong, abi yanglilüm ko, za mülang pikeba, yamüsa yuride, ihsa adrong müwajüsong. Nazareth had come to live the life of every man, and he felt the fascination of the stars. And as he wandered through this weary world, he He wondered and he wept, for there were so few who would listen to his call. He came, he saw, he surrendered all, so that we might be born again. And the fact of his humanity was there for all to see, for he was unlike any other man, and yet so much like me. The Nazarene could hunger and the Nazarene could cry, and he could love with all the fullness of his heart. And those who hardly knew him, and those who knew him well, could feel the contradiction from the start. He came, he saw, he surrendered all, so that we might be born again. And the fact of his humanity was there for all to see, for he was unlike any other man, and yet so much like me. He came, he saw, he surrendered all, so that we might be born again. And the fact of his humanity was there for all to see, for he was unlike any other man, and yet so much like me. For he was unlike any other man, and yet so much like me. Also. Ihnü abi khinungba azengtacho tsü, Philippirü 3:13-17. Philippirü 3:13-17. 13. Jünirüti, ihnü hütsü mungpehkoba mülümre. Ta ihnü nguchiba khüdu tsü, khanglang tu liro hütsü nüchoba bekhu tu liro hütsü chinung mükapre. 17. Hütsünü amilang akang nengdang Jisu Khrista ko Tsingrangba atsiba nü tingde tsü chichehnung tsü ihnü müchongkudi changre. Philippirü 3:13-17. Yucha Tsingrangba nü müwajüng. Adesü mütozah amüdhesohba khüdu aronung youth camp tsü ihsa October 11 to 13 la GCYM, hütsü cricket stadium te linung Sovima la, hütsüla khyünungba lile, hütsünü registration adela dikeh yale, shomülang sü kunu ashibülung la sü form jünung, ko hütsüla number sü jünung le, ihsa yo president, mahkhang general secretary khyang, nührünü contact thsaba hütsüla register thsanung sü, hütsüta mütozah müdhesohre. Chünye, Tsingrangba yu khüdu changdanungba tsü Bible khirünü, Old Testament ko New Testament, khütang tsitsa khiko, ihnü tsü thali mükhinung. Tanye desü hütsüde trodanungba ihnü Isaiah 43 arüh 18 ko 19a tsü ihnü hita khinung. Isaiah 43, verses 18 and 19a. Ta Abüdongba-nü yore, atsicho la atikehcho chah takham, mahkhang papa te atikehcho chah tangake. Ihnü nguchinung liba nguchi asi chah ting hütsü tikeh yale nühnü ngunung. Atsicho la atikehcho chah takham, mahkhang papa te atikehcho chah tangake. Ihnü nguchinung liba nguchi asi chah ting hütsü tikeh yale nühnü ngunung. Tsingrangba yu khicho ko yuchiso la Tsingrangba-nü müwajüsohng. Ihsa te bekhyah khikya changdanung, hütsüba khangde khi khüdu tsü dangkhidangnang ihsa amüwanung la zachonung dangkhidangnang nü pümyasohnyire. Chünye lang bekhyah ikya la tsinung tanye kununü khakucho khyaba tsü devotional la chakang nengdang chünye la achangka tsü shonü dangkhidangnang nü rangchonü pümsohnyire. Ihnü basa detail hi yo tsü background explain thsa mütsinung. Tanye hiba hi Isaiah-nü 43:18, 19 la hi yo thraba bekhyah hi tsü abinü Israelrü tsurüti yang thrachoba lile. Ko hiba hi yusi roba hi tsü, arüh yo history la, arüh yo yukheh la, khüdubinü amütsaba bekhyah suro khüdu müto liya bekhyah thracho ihsanü ngure. Arüh tsü captivity la, arüh yo la arüh tsü licho, ko arüh licho atümung thambeko, they lost everything. Arüh licho atümung thambeba, adela arüh tsü they were homesick. Arüh tsü kulang wünyürü, lungmi ku lungmi lümchirü. Arüh yo alih tsü lungmi lümchirü. Ko Tsingrangba-nü arüh nengdang amüwanung nyingchonü liba tsü lungminü lümchiba bekhyah la trahchoba ikonü yore. Ko hila Tsingrangba-nü Isaiah khu yoba tsü, akhudiba, akhudiba yo ti tsü nü choping, akhudiba la tsü 12 thsanü tali. Hütsüla ngaki ko mahkhang, ngaki ko tali konü yochoba ihsanü ngure. Khode hiba tsü ihsanü literally nyichinang, literally Tsingrangba-nü ihsa te yonyüba tsü, ihsa tsü Tsingrangba rü yo mülangpehba khyüchonungba tsü tsütanü lile. Tsingrangba rü mülangpehba tsü khyüchonung, hütsü tsü atsüta, hütsü khyüchoba khangde future bekhu nengdang ihsanü thingnü bekhu tsinungba nengdang nyichisohchoba khüdu ihsanü hiba shütiku ihsanü ngure. Alimih la nyitsarü atümung, chünyang hila zoro pümrü sü thsanung kohle, mahkhang alimih la nyitsarü licho atümung akang la tsü past lile. Nü ko ih, iyo sü, iyo akang khuzicho izadenü lirode, chakang 2024 tashi lirode, iyo akang tsü tula lirocho iyo past lile. Hila pümrü nyitsarü atümung, hütsüba past akhuzicho, nührü atümung ihsa atümung lang khüdu la linung. Khürü la khütang atsa linung ko, nü yo past, nü yo past life tsü khütang atsa la, amüwanung la, akünyang la, akongu, anengse la rokonü linung kohle. Ikyo khüdu la amünyi lanü, tsumi yomi roba, tsami chomi roba, atsangyanü jing roba, Tsingrangba jingring mütrahba, limih shutsa lanü liroba, akang khüdu tsü thsanung kohle. Tanye hila chünyang, Tsingrangba-nü ihsa te yonyüba tsü, ihsa yo past nü akang tsü nü khuziba la tu lirocho, ih akang tu lirocho, hütsü tsü pehjüng. Ko hütsü nengdang tsü, nü ko ihnü tu tsütaro kang, chünye nü ko ih tsütaba tsü, Tsingrangba yo forgiveness tsütare. Nü ko ih yutsirü akang khüdu la, mülangpehba hi tsü khütang atungde lile. Ko Tsingrangba-nü hi Isaiah khu chünye lang ihsa yutsirüti te yonyüba tsü sü, nü ko ih tsü Tsingrangba mülangpehba tsü, ngunung tsüta lile, ko yangchinung tsütanü lile, ko ihsa te ngusohre. Hütsü kyoba la, ihsanü adesü ihsa akhuzicho la lang ihsanü tsami likhang. Akhuzicho la lang tsiminü likhang, hütsülanü sü, past mistakes lanü ihsanü learn thsanungba, anyichonungba sü, lile ko khüdu ihsa te ngusohre. Hütsüekonü, yutsirü atsatinü, bekhu du tsü, Tsingrangba-nü, Abüdongba-nü, nü ko ih akang la, tu akang asi khüdu, münyi nü ko ih akang la, tu asi khüdu nguchinung liro, hütsü shah du tsü thingkiba, adela bekhu du tsü, tsingkonü ihsa, chünyang Bible hikonü ihsa te, nyichehsohnyüre. Hütsükonü, khode ihsanü tsüba tsü nyichinung mükapro, yutsirütinü, adela ihsa yo past, akhuziba, chünyang la past khütang tangchinung nü. Akhuziba tsü adela hütsü tsü, zapinung tsütanü lile, ko adela, bekhu, Tsingrangba-nü, ihsa akang la, tu nguchisohnyüro, hütsü shah thingkiba, tsinung tsütanü lile. Ko ihsanü khode tsü bekhu thingnung mükapro, akang la yo tsü nüchanungba, mahkhang zapinungba khode yoro, hütsü tsü atsiba kangnü shah tukehcho, mahkhang kang atsing, kanglang 2023 pelang ki nü kang la tu tikehrocho, tu thsarocho, atsa sü thsanung kohle, amütsa sü thsanung kohle, hütsüri tikehroba tsü, apüm nüchobiba, Tsingrangba-nü nguchinung liba, akang asi, nü nengdang nguchinung liba, hütsü shah tsü, thingba bekhu tsinungba yocho ihsa te ngure. Hütsüeko ihsa kanglang tsü, ihsa yo past tsü, ihsa yo tsamicho, nguchimirocho lang du sü likhang, hütsü tsü pehjüba bekhu thingnung tsütanü lile. Ko Tsingrangba-nü nü ko ih akang la, abinü lüpcho akyangba jünyüre. Shutsa la fütsaba du tsü akyangba mütsütare ko yutsirüti akang la. Khürü la lasking la yurüba liba sü akyangba tsütare ko. Khürü la lümnung tada lasking mükyashang liba sü akyangba tsütare ko. Khürü la tsangyanü liba sü hütsü yo sü akyangba tsütare ko. Nyitsarü akang la tsü akyangba tsütare. Shutsa la fütsangnangba tu mah ko. Tanye akyangba tsü lang tungla lile. Ko hütsüba tsü Tsingrangba-nü hütsüba lüpcho tsü nü kang tsakehnü liba, yurünü liba, tsanü liba, lümnung tanü liba, hiri atümung tsü kyangjünyüre. Tanye hütsüba akyangba ngunungba tsü, nü ko ihnü, akhudiba throchehnungba tsü, ihsa yo akang akhuzicho khüta lirocho, hütsü tsü pehjünung tsütanü lile. Hütsüba du ihsanü akyangba tsü ngunung. Isaiah te, Isaiah-nü hi, Israelrü te 18 la, hütsüri akang ahiba, ti tsü nüchopinungba, pehjünungba yoba, verse 9 la, 19 la, adesü Abüdongba te yoba tsü, "See, I'm doing a new thing." Thing ihnü nguchi asi, nguchi yale ko yocho ihsanü ngure. Hila ihnü lang anyüh ihsa te changdanyüre, akhudiba tsü, "Stop looking behind." Khanglang himüla thingnungba tsü tsünü za, konü akhudiba tsü yonyüre. "Don't expect past victories to sustain you." Akhudiba la nü akungu rochonü. Akhudiba tsiba la nü tsa rochonü. Nünü kohchirochonü, hütsünü nü akang ayung tsü nü sustain thsanü linung-e, continue thsanü lile konü, hütsüba expect thsarübai, ta lungdirübai. Mahkhang desü anyüla yongyaba tsü, don't allow your past failures to paralyze you. Nü khuzicho la nü yo amüko ngucho. Khiba la thsanung kohle. Nührü dikehba la nguchi la thsanung kohle, job la thsanung kohle, business la thsanung kohle, mahkhang competitive exam thsarü thsanung kohle kunuti. Nührünü oral michirübai, mains michirübai, tanya ko müngurübai. Akhuziba la nü amüko nguba. Akhuziba la nü müchi mücham liba. Hütsünü nü yo future, nü yo akang tsü paralyze ta thsasohrübai. Jingkhirü mümüshinung tsü ta kangsohrübai. Abüdongba-nü tsü ihsa te yonyüre. Hütsüeko Tsingrangba nenglanü ihsa te yonyüba tsü, past is past. Akhuzicho tsü akhuzicho, we cannot go back to that. Ihsanü hütsülang thalinü müwüche. Adela akhuzicho tu khuziko hütsü pehjüba, bekhu Tsingrangba-nü nü ko ih nengdang tu atsa nguchinung liro, hütsü shatu tingkiba, ihsanü bekhu tsinung thsatanü lile. Number two, start looking ahead. Bekhu tingnungba mükam. Tsingrangba-nü nü nengdang tu asi nguchinung liro, verse 19 la khütang tsü yonü lile ko. Ting ihnü nguchi asi nguchinung ko hütsü nguchi yale ko yonü lile. Kunu atsati, chekinglang kunuti te hiba yola la focus anung. Nührü competitive exam kang adrongcho yoro yamo. Ihrü as the office bearer la busy, ihsa youth la, oral la chicho mezi la, akha akhuziba la, adesü mütoza cho yale. Akhuziba la nührü amüko nguko lirmo, nührünü hütsü shanü nührü lungrinü tapüm. Hütsünü nü yo future thsangyasohnung talüm. Tanya alaa mükam, Tsingrangba-nü nguchi asi nguchinung lile. Akang ahiba akhuziba amüko nguba tsü atümung nü choping, bekhu Tsingrangba-nü nü nengdang tu müwajünung liro, hütsü sha tingki tsing. Tsingrangba-nü nü nengdang nguchi amüla nguchinung. Ko Tsingrangba-nü nyingchoba tsü tala ta münyingchore ko. Tsingrangba-nü Bible la hi tala müyore ko. Bible la Tsingrangba-nü yuje yore ko hiba tsü. Nünü tusü akang ahiba tsü pehjüba, Khrista tsü khyüchoba, mülang pehba nguchiba tsü kang, Tsingrangba-nü nü khyang lang khangtu jünung, nü khyang müwajünung, nü khyang dronung. Tsingrangba-nü adesü Israelrü te yoba tsü hita yonü lilele. Ihnü nührü khyang ayurü suro lanü nü chichoe. Ihnü nührü khyang amünyi lanü nü chichoe. Ko ihnü nührü khyang asü, khürü asü lanü sü nührü khümchochoe. Tanye süla abinü yoba tsü, nührü khyang asü lanü khümchochoe konü. Mahkhang nührü khyang tsü amünyi lanü, ayurü suro lanü lichichoe konü. Mahkhang nührü tsü asü lanü khümchochoe konü. Hütsüba tsü nührü yo final destination mah ko yoreba. Hütsüba tsü nührü yo nü tingki achangka mah. Tanye nührü tsü tsi tu tsinungba yonü lile. Nü khümcho nguko. Ih Tsingrangba-nü ih münyi lanü ih khyang khümcho jüko adesü. Nü khyang khümcho jüko. Mahkhang nü khyang akyangba jüko. Mahkhang nü khyang asü lanü khümchoko. Hütsü shatu tsü tambiba tapümrübai re. Tanye adela nü akyangba ngurü tsü, adela künyang Tsingrangba nengse ling. Nü akhümcho ngurü tsü Tsingrangba nengse dikehling. Nü adela alichiba ngurü tsü bekhu tsü mütozah Tsingrangba te, tazaba Tsingrangba te shantanü, Tsingrangba te tsingko, Tsingrangba-nü mütozah tazako tsidu tsingrübai ko. Nü khümchore ko, ih khümchore tsü, ih adela mülang pehjüre tsü, ih adela asü lanü khümchore tsü, ih atsa lanü kyangjüre tsü, hita du kula pümpehnungba tsü mah ko. Adela nünü tham mütham Tsingrangba nengdang akohcho nguchinung mükam. Tsingrangba nengsenung akohcho mükam. Tsingrangba-nü hütsü tsü khyünyüre. Tunüo Tsingrangba-nü ade 2024 adela chonü taku la royale hiba tsü New Year message khüdu mah. Tanye süla Tsingrangba-nü ihsa khyang 2024, 2023 dashi tu tikehrocho, December 31 dashi tu tikehrocho hütsü ihsanü nü choping. 2024 hi Tsingrangba-nü nü ko ih khyang fresh start thsanungba asi ihsa khyang yoba jüchoba lile. Ko January khüdu lanü dikehba chonü takuba nyümong mükyüba anyü tashi la ihsa tsiro yale. Ko Tsingrangba-nü tsü ihsa khyang asi yoba jüchoba lile. Hütsüeko nü ko ihnü hiba 2024 dinü January lanü dikehba ade tashi la lirode nü kang la Tsingrangba-nü tu nguchi yaro hütsü nengdang lümtiksoh yare. Nü ko ih akang la ihnü de thapchoba khütang thapnung ihnü bekhyah khümchonung ihnü müthapnung. Tanye Tsingrangba-nü ih akang la thsayahiya chakang nguchi lile. Hütsü ihnü 14 April la sü yuzi thsako, ade sü yuzi thsanung khütang lile bekhyah thsade thsanung. Tanye ihnü hi chenyang la bekhyah bi müthsanung. Tsingrangba-nü ih khyang thsayahiya lanü noro yale chakang, ih khyang khümchocho du mah, kyangjücho du mah, lichijücho du mah, mülang pehjücho du mah. Ih khütang künyang Tsingrangba khyang nengse jüre. Hütsü kyoba la ih du mah ko yutsirü tsüde hila pümrü apüm ihsa Tsingrangba-nü sü chenyang chesa de sü yongba. Hiba 2024 la nü ko ih nengdang kang asi hi müwajüchoba re. 2023 December 31 dashi la tu tikehrocho tsü apüm nü choping chakang January nü dikehba tu nguchi yaro hütsü du ting. Ko ade ko December 31, 31st dashi la. Mahkhang adesü kang atsing Tsingrangba rü anyübui li mürio dashi, tsingtsap kutsap linü liba dashi la Tsingrangba-nü nü ko ih akang la tu abinü thsayahiya nguchi amüla nguchinung liro hütsü du tsü khingyingrübai re. Ko hütsü ta yocho nyinü Tsingrangba jingte tsinung thsatanü le. Christian ti ihsa yutsirüti tsü Tsingrangba yola ihsa mülingnü münguchire ko. Ihsa yutsirüti akang, hi Tsingrangba dikehrü hila, full time rü pastor nü nüba, ihrü Tsingrangba dikehrü, deacon mahkhang dikehrü dikehla du mah ko. Ihsa yutsirüti sho apüm. Tsingrangba yola kheh khüdu thsaba nguchire ko. Ih müling nü münguchire, nü nü müling nü münguchire. Tsingrangba ko nü tsü yore taba nguchire. Tunüo Tsingrangba nü abi yo part, abi yo nohlüm nguchinung lile. Ko ihnü sü yo part nguchinung lile. Ihsanü sü ihsa yo part nguchinung lile. Ko hütsüba amülala nü nguchinungba tsü. Nünü tu nguchinung, nünü kohcho, nünü nguchikhang, nünü nguchinung mükohba tsü. Tsingrangba nü nguchijünung ko yonü lile. Tsingrangba yula ta yonü lile. Do what you can, and then God will do what we cannot do. Ihsanü nguchinung kohba tashi tsü ihsanü nguchi. Yutsirü tsüti. Ko ihsanü mükohba tsü Tsingrangba nü nguchijünung. Hütsüba tsü ihsa te anyingchoba lile. Hütsüeko. Hiri apüm nguchibanungba tsü ihsanü adikehla yocho ko. Ihsa yo akang ahiba tsü pehjünung tsütanü lile. Ihsa yo akang hiba tsü pehjünung tsütanü lile, ko Tsingrangba chahnü akang asi tsü khyüchonung tsütanü lile. Tunüo Tsingrangba nü yutsirüti atümung khyang. Sünang khüdu mah do. Ta yutsirüti atümung khyang Tsingrangba nü ihsa akang nengdang, ihsa ling nengdang, lümchung atsa du chungjüba lile re. Hira turüti nengdang du müthsanung kohle. Ta ihsa kunuti nengdang sü thsang. Turüti thsang, yutsirüti atümung nengdang, abi yo plans, ihsa life la, abinü lümchung atsa du chung yubjünü lile. Ko hütsüba lümchung atsati tsü, kunuti, nührünü müngweba likhang, Tsingrangba nü chingyang nührü khyang hütsüba tsü, nguchinung ko. Hütsüba tsü. Tsingrangba rü lümchung nü nengdang yoba jüba tsü, Tsingrangba nü nü khyang, chingilang, Tsingrangba nü nü khyang müwajünung ko. Nünü Tsingrangba te dangkhidangnang ching. Ih hila dikehba, ade ta shirode, khütang kunuti office pela zirde, ihnü lede yuzi thsare. Gazetted officer chüro sho adrong lile. Competitive exam chüro sho akoh sho adrong lile. Ade iri yola sü, dikeh yade akoh nguba, ade sü mütozah, arüh azauba kangba, arüh alolümba kangba, Tsingrangba dikeh yale. Business langla lang khüdu jüle, khiba nü dikeh yangchiba la lang khüdu jüba, khütang dikeh ya shongude, khütang künyangre. Hütsüang Tsingrangba nü, nünü dusü Tsingrangba te akang hiba tsü pehjüba Tsingrangba yangchikhang, thali hütsü mahba alala du nührü khyang alang khüdu müwajünung ko. Hütsüeko, kunuti. Ihsanü akang lang tu liro. Nü akang ahiba la tsü, nü yo past life la tsü stuck thsako tali. Hütsüla du tsü rang ye konü, nye ye konü nü li. Mahkhang nü akang la tu amütsa khutsiba la tu amütsa tikehsho. Awa alongri, nyitsarü kang mah do, tikehnung mah do. Arahkheh lanü mii nü amükoh nguba bi shinung mah do. Lümnung tanü sü shinung mah do. Ta nyi nü akang la amütsa tikehba tsü khuko khuko hütsü nengdang lümnung tanü pümnung mütsataba ihsa te yongyurba. Mahkhang tulang khüdu amükoh ngusho, tulang khüdu münguchinung nguchicho. Tsumi yongmicho thsanung kohle. Chongbicho thsanung kohle. Hütsüri nengdang regret thsa tele. Adire hütsüri tsü ihsanü tu münguchichi. Khubiko khubiko. We cannot do anything. Adela tu nguchinung kang, ihsa tsü adela bekhu du tsü, Tsingrangba nü nü ko iya kang la, chingilang nü ko iya kang la tu nguchinung liro, hütsü du tsü khengyinungba ihsa te yore. 2023 tashi la, ihsa nü suroba, ih suroba, 2023 tashi lirode. Kümüde yong nyitsarü khürünü la lümnung, iya kang la Tsingrangba iya kang la chapiko. Mahkhang Tsingrangba itenü zatsiko ba, kümüde yo lümba mii nü roko linung mii kohle ko. Akohla corona rode, khübila ihsa yutsirüti mii lümnung chasheko. Tsingrangba dikehrüti mii yutsi chabisheko. Hütsüba suro mii khübi mütoshe. Hütsü kyoba la, chingyang sü ihsa yutsirüti. 2023 atsiba kang tashi la. Mahkhang shomang September 21 tashi la. Tsingrangba nü tenü zatsiko. Tsingrangba nü kang la, nü kukhi la, nü nguchi la, müliko ko, nünü lümnung likhang. Tsingrangba nü chingilang dinü, hiba 2024, September 22 dinü, Tsingrangba nü nü nengdang nguchi atsa asi amüla nguchinung. Kang haja nyeba mükiba asang tashi la, nünü nü nguchiba la, nünü yangchiba la, nü dikehba la, office la thsanung kohle, ministry la thsanung kohle, competitive exam jüri thsanung kohle, nünü akoh münguko, te akoh münguba roko ang business la thsanung kohle, nünü lümko rokhang, hiba kang, chingilang dinü, nünü Tsingrangba khyücho kang, Tsingrangba nü akang nguchi asi amüla nü nengdang nguchinung. Hiba khanglang dinü Tsingrangba nü competitive exam la sü akoh ngusohnung. Nü business la sü lang khürüjünung. Nü dikehba la sü Tsingrangba nü ala müwajünung. Hütsü job la thsang, government job la thsang, secular thsang, mahkhang sü private thsang, Tsingrangba dikehba la thsang, Tsingrangba nü müwajünung. Hütsüeko, hütsüri apüm ngunung nengdang tsü, ihsanü tu nguchinung kang, ihsanü akang ahiba tsü, past tsü, pehjünung tsütanü lile, hütsüba bekhu thinung tsütanü lile. Oscar Auliq Ice nü, khütang tsü yoba tsü, "Don't judge me by my past, I don't live there anymore," ta yonü lile. "Don't judge me by my past, I don't live there anymore." Ih ko nü kang, ih akhutsiba, yo past life la de iya kang judge ta thsa, mahkhang nü kang judge ta thsa. Tunüo nü ko ih tsü adila tsüla mülire. Nü Tsingrangba nü mülang pehjüko, nü akang si khüdula tsire. Hütsünü, ihsa nyitsarütinü, akang hiba tu liro sho, hütsüla judge müthsanung, ta bekhu tu liro, adila hütsüba akang hiba müliba, bekhu Tsingrangba chah tu thingkeba, tsinung mükapre. Ade just Jody Lamb nü sü khüdu ta yonü lile. Your past does not define your future. Nü yo akhutsiba akang nü yo future define müthsare ko yonü lile. Khütang ade khing ko hi, khütang atsa i, shomang i, müyapse de, ekpa jilang tsai, ihnü tuturünü thingyade, nguchoba hi, khütang i khang amüwanung nguchonü ihnü nührü te changdare. Nü akhutsiba la amüko nguko lirü mah. Amüko atsa akhutsiba la, nü amünyi lang la liro ko lirü mah. Tsu müchayong, müchayong, mübo müchi, nü ta nü, fü müle mütsa yuje mücho, parü khang khütang tsaki jüba, parü nengdang ningcheh jüba, amütsa nguchiba, parü mütikehsoh lirü mah. Hütsünü, nü yo future just thsasoh. Nünü tusü pehjükhang, future la nü nengdang atsa thsanung. Your past does not define your future. Nü kang ahiba tsü khüta lirocho, nünü tusü mülichikhang, hütsünü nü yo future tsü mükülümnung. Ta hütsünü nünü tusü mülichikhang, hütsünü nü yo jingki atsa külüpjünung, hütsünü nü yo step ala thimüsujünung, hütsüba nü ala Tsingrangba jingte bekhu tsinung. Bible khirünü Philippirü 3, 13, 14 khütang tsü khiko tanyi ihnü khüpi ihsa khyang remind thsashinungba. Jünirüti, ihnü hütsü ngupiko pü mülümre. Ta ihnü nguchiba khüdu tsü, khanglang tu liro hütsü pehjüba, bekhu tu liro hütsü chinung mükapre. Hütsünü amilang akang nengdang Jisu Khrista khu Tsingrangba atsiba nü tingki tsü chichinung tsü ihnü müchung khüti shangre ko yonü lile. Hi Sunday school lanü yuchirochoba. Ila Sunday school sü müwü thing, youth service müwü thing iya kang yung tsü, hütsünü mümüdhe mah püla, ihnü ade yuchiba tsü, Sunday school lanü yuchiroba yukhi te hiri tsü. Paul-nü, khanglang tu liro hütsü pehjüba bekhu hütsü tu thing shangchoba ihsa te ngure. Paul akang yukhi tsü akhi kyanü yonungba tsü, Jisu Khrista tsümtsirü tsü Paul akang khüdu thsa mah, Saul akang khüdu thsachoba mah to. Yudsirüti müpsirü tsü abi khüdu thsaba mah to. Tsingrangba dikehrü nyümrü tsü abi akang khüdu thsachoba mah to. Ta khode abi Tsingrangba dikehrü tsümtsi tsümnungnung woyade Damascus langla Khrista shirüba abi akang mülichicho. Hütsüba khanglantinü abi akang Paul kangba, adila abi akang atsangnyarü, amüpsirü, atsamirü khüdu, nyitsarünü chünyiba khüdu akang mülichiba, abinü Tsingrangba dikehba tsü, abinü khütoi dikehcho. New Testament asi azengtachola, abi yo letters, abi yo kakata adrong mah to, shati adrong mah to. Hütsü Paul-i, atsangnyarü nyitsarü khütoi ko, amüpsirü nyitsarü khütoi ko. Ta nyi nyitsarü Tsingrangba-nü mülichichehkhang, nyi Tsingrangba-nü hütsüta bichire. Ko hütsü khu ade Paul-nü thracholanü, ihsa khütang ihsa sü encouragement ngure. Chünyangsü, ila hi iya khütang amünung ko, shoma atazite hiba Bible khide, khütang amünung ngucheko. Khanglang tu liro hütsü pehjüba, bekhu tu liro hütsü nengdang tu shangre. Mah adela kakyako roba mah ko. Nü mülichiko, mahkhang nü khümchoko, nü kyangko, kakyako roba mah ko, mükyakya. Tse du tsenung, Tsingrangba anyibu mürio tashi, tse du tsenung. Hütsünü Tsingrangba chah du tingkiba, Tsingrangba-nü nü ko ih nengdang chiya tu yoba charo, hütsü nengdang tingba bekhu tsenung tsütanü lile. Ko hila, thali tsü repeat thsare, in order to move forward, we'll have to leave some things behind. Lang khürüla bekhu tsenung nengdang tsü, ihsa kangla, lang khürüla pehjünung tsütanü lile. Ihnü kunü shibung la dangshiko. Bekhyah khüdula, USA la, America la, khütang atsa jaga khüdula. Chingki chinarü ailümrü khüdu tsü, abi yo jacket tsü athre, renücho, litera. Khütang tsase yangla pümyacho tsü, alirü de khingrü khüdunü, gari la mütracho de ngucho tsü, abi yo jacket atsa asi alangchiba tsü phungshoba hiba tsü shwe. Tale hiba tsü la hiba, nyitsarüba ailüm mung tsünü, hütsü tsü abi yo ahiba michah du tsü asi tsü khümchoe konü yore. Hitade hiba nyitsarü alibong tsünü yore. Are ihnü hitoi asi jürüba, abi yo are ihnü cho ahi tsü, müpehba tuba asi tsü phungrarünangba abi du question thsaba, tichoe konü yukhi khüdu ihnü yuchicho lile. Hütsü kyoba la nyitsarü adrongnü, ihsanü akang ahiba müpehjüre ko. Tsingrangba-nü nü kangla tsü akang asi tsü nguchinyerü, ta nyi nü yo jacket ahi tsü nünü müpehrü mah do. Hütsüta kang jacket asi tsü sü yonya tsü sü hambinung mah do. Hütsüeko akhudiba nünü tukulümnung sürü jacket ahi hamba, renü liba tsü phungshipe. Ko asiba tsü yong. Hütsü kang nü nyitsarü asi khüdu kangnung. Hütsüeko, chünyang ihsa te mütozah hila Bible la Tsingrangba-nü yoba tsü, ahiba akangba tsü ping, ko asiba tsü khechong konü yochoba ihsanü ngure. Lede ihsanü yuchini liba, ihsa turü Abraham. Abi te Tsingrangba-nü tsichiba abi, Tsingrangba-nü abi te nguchi khüdu nyümkeh jüde. Abinü tsutu pehjücho, abi suroli pehjücho, abi alicho adrong pehjüba, yocho nyinü tsüba cho mah do. Hütsütade, Tsingrangba-nü abi khyang tsurü shilang müwajücho, hütsübinü thsathsacho mah rang ihsa Abraham shala. Ta nyi hütsübinü abinü jünungba, ready thsaba licho mah do. Hütsü kyoba la ihsa kangla sü tsü nyi, phamling baba, atsa tsü baba ronung. Ta nyi, Abraham-nü yocho nyichonü. Abi sü abi yo kuthsi alicho, tsutu pehjüba tsichonü. Tsingrangba-nü abi khyang khüta müwajüba, abi yucho, khüdu yo, au kangsohcho ihsanü ngure. Mosa yukhi ihsanü yuchire. Abi yangthsarü kula, ho abi tsü Yangthsa Pharaoh tsurü kung mah tangi sala yangthsarü kula kang yere tashi lichicho mah to. Tangi Tsingrangba nengdang nguchinung yangthsarü kula king's palace la tsü khütoi ahechi, khütoi kyashang, tsuba yongba khütoi atsa tsu yongda comfort la likwang. Tangi Mosa nü mii tsü pehchicho mah to. Yangthsarü palace ku ate king ahechi, akyashang kuba, hütsüri apüm pehjüba, Tsingrangba nengdang abi yochonyi, Tsingrangba nengdang nguchicho mah to. Asi zingdacho la, Peter ko John ihsanü thingba thichide. Anyi tsü ngupharü kang khüdu mah to. Ko anyi tsü hütsüba nguphanung, inung, ngu yo business thsaba, fish yo business thsaba, nyitsarü mah to. Tangi khode Jisu Khrista nü anyi tsicho, anyinü anyi yo net yochi tsü pehjüchere. Hütsüba anyi yo fishing business tsü pehjüchere. Hütsüba business arüh kuchi kang yachoba mah to. Hütsü pehjüba Jisu Khrista khanglang ichoba ihsanü ngure. Hütsüeko yutsirü tsüdi changyang ihsa te yonyüba tsü, changdanyüba tsü. Khanglang tu liro, akhutsiba tsü pehjüng, ko bekhu Tsingrangba nü nü khangla asi tu nguchinung ro, hütsü sha tingkiba tsing. Khode lang khüdu pehjünungba yoro, hütsü pehjünungba tsü ihsa münyi thsanung kohle. Mahkhang ihsa yo amükoh nguba thsanung kohle. Ihsa yo atsa thsanung kohle. Ihsa yo tsakehchoba yurünü licho thsanung kohle. Mahkhang khürünü itsuchoba thsanung kohle. Mahkhang khürünü ringjüba lümhaba, traba thsanung kohle. Mahkhang pride mütseba thsanung kohle. Mahkhang jealousy nümoba thsanung kohle. Lang thüre adrong lile münyi tsü, yongkha müi tsuba du mah ko. Mübü müshi nüta nü himba du mah ko münyi tsü. Lang adrong lile ihnü khinye mükhi khangnung ade. Ihsa apümnü yutsirünü müthile. Hütsüri apüm tsü pehjüngrüba re Tsingrangba nü. Hütsüri apüm tsü pehjüngrüba. Ihsa te Generation Z la mii mah ko, ihsa te ihnü shomang du müthela, ihsa Generation Alpha la lire mah to. 2024 tashi suroba tsü. Ihsa Generation Alpha khüdula ihsa liyale. Ko ihsa hiba generation hite Gen Z mii mah ko Generation Alpha la lireba. Ahiba du lümthing, ahiba du thapchi pümkhang, ihsa khüta bekhu tsinung re Sangtamrüti, yutsirü tsüti. Akhutsiba la 2023 belang king, nü khangla tu tikehcho, tu amükoh ngucho, hütsü tu tsü lümthing, hütsü tu wa, hütsü tu tsü lungri pümkhang, nü khode bekhu tsinung re, parü la limih tsü zikeh tsiyale ko. Second thing la this generation build aro nireba mah to, 2025 lanü surorüti la. Hütsüri shang tsü zikeh tsiyale, hütsüeko ihsanü, yutsirü tsüti, ahiba kang tsü ihsanü, pehjünung ko bekhu ihsanü tsinung. Ko hiba, ahiba akang tsü pehjüba, pass pehjüba, bekhu tsinungba tsü, tu nguchinung tsütaro kang, in order to do all this, we need to seek the Lord. Abüdongba yangchinung tsütanle. Hiba Abüdongba yangchinung tsütaba tsü, chakang seek the Lord hi ihrü kunu yo theme, 2024 yo theme. 18 February la dikehba chakang adi tashi, hütsüba theme la chakehba ihrü royale, hütsüba theme ihnü dikeh introduction ihnü tsingyuko, hütsüba theme lanü drama competition sü thsako, hütsüba theme lanü anyibi tashi ihnü tsingyuko, ko chünye lang sa tsiyo tsingnung thsashe tangi sala, ya ababa, ila singla chota shonü hiba changdarüba lile. Tangi introduction ri akhi kyanü hiba Abüdongba yangchinung yoba tsü Deuteronomy 4:29 la sita yonü lile. Hütsüla nührünü Abüdongba nührü Tsingrang yangchinung ko nührünü nührü lasih apümnü abi yangchikhang abi ngunung ko yonü lile. Bible khirünü Isaiah 55:6, 7 khütang tsü khiko Abüdongba yangching abi ngunung thsalide. Ko ihnü asha yu khüdu yonung. Kang mükhu kunutinü yearly theme yobare. Chakang hiba nü thingki yoba ba ihsa kang ayung tsinung nü. Atsiba kang tsü I chose you. Ihnü nü throchi ko. Ko hütsüba sha chakehba tsishe. Tangi ihnü khodesü hiba theme ninü dangkhidangnang mükhire. Tangi atsiba kang December la ih fü mütsa pümde ih fü kula ih, ihrü shiblong thamba kangde. Ih pümde. Tsingrangba te ihnü aronung kang 2024 la kunu yo nü thingki tu thsasohnungba ihnü dangkhidangnangnung dikehcho. Dangkhidangnangnung dikeh nyümong anyüh sangkhyobade, nyümong khode ih khi shikhi lushi pümde, apelang khi shikhi la, Abüdongba yangching, abi ngunung thsalide ko, thrakehnü linung. Ko hütsüba tsü Isaiah 55:6 thsacho tsü, ihnü Bible khangduko, hütsü thingko, hütsüla thingba tsü, Isaiah 55 verse 6, 7, Bible khirünü khütang tsü khiko anizarünü, hütsü tsü thsacho, hütsünü ihnü ila singla thongcheh becho, hiba Abüdongba yangchingba tsü, chakang 2024 kunu yo nü thingki thsanung. Kunu yo theme thsanung ko, throchiba, ihrü chakang meeting khete, nü thingki papa atung hiro ko tangi, dangkhidangnang ihrü chungdaba hütsü throchicho lile. Tangi hütsü throchiba khangla, ihnü February 18 adikeh roma kunu ashiblong la, ih tase müzesi Tsingrangba yu tsingyuba tsü kunu te, Abüdongba yangchinü, Abüdongba yangchinü, ihnü kunu te de tsingyusheko. Ih la yangchinung müzirü mütangba, ihnü kunu te de, cho kunu te, Abüdongba yangchinüba, kunu te pümrünü, nührünü lümkehnung. Hütsü yo ihnü tsingyucho. Tangi 25 February la hila BYFD, Baptist Youth Fellowship Dimapur, yucho apüm yo kunu te hila combined service khehcho. Hütsü romang sü, dangkhidangnangnung thrithri se fala tase müzesi ja nohlüm khehko. Hütsüba pümyade Tsingrangba yuchoba kangde youth pastor khingkurü khüdunü kunu te chakang 25th February la khütoi roko nührünü lümkeh yanung. Youth pastor khüdunü abi yaba testimony jücho. Abi tsü youth pastor e, abükyü tsü. Ko abükyü tsü arüh lithro yo youth ti tsü youth camp nowü chele. Ko youth camp nowüba hütsüba youth camp kyoyade tsü, azarü mah ko youth pastor ba tsü Jisu Khrista hütsüla khyüchoshe konü abinü yuzi thsacho. Iyo monoti, youth pastor, youth deacon, arühba tsü mahba, iba Jisu Khrista shirüba, iya kangla Jisu Khrista khyüchoba, hütsüba youth camp lanü, ih khyüchosheba, hütsüla hila yaba, abükyünü yuzi thsacho. Angko tsü tsü youth pastor. Hütsütade ila siking la khütang amüwanung ngucho, atsingdhingba khüdu rocho. Ko ihnü kulang baba dangkhidangnang dikehcho, ihnü hi tsutur te mii müthapshe. Ila siking la ayunglanü dangkhidangnang müsucho. Youth pastor khüdu, youth camp la baba, youth pastor ba, amülichi nguba nguroba, akyangba nguba roba, akhümcho nguba roba, hi tsü khütoi amüwanung ko ihnü dangkhidangnang dikehcho. Hütsütade, dangkhidangnang rode March la la, Tsingrangba-nü ite ila siking la chotacheko, nührünü Tsingrangba-nü khüta chotanü, pala papa chotanung kole. Tanye ila siking la Tsingrangba-nü khang lümchehsohba tsü, chambong, Abüdongba yangching, seek the Lord ba tsü hütsü kunu nengdang mah ko, nü nengdang ibe ila siking la chotacho. Tsingrangba-nü ila siking la chotacho, hütsüba khangde, chambong, Abüdongba yangching, nü ako yangching, hütsüba du kunutinü yangchinung, hütsüba du turütinü yangchinung. Ite chotacho, hütsüba ihnü dangkhidangnang, fasting kyo, Bible khi müsucho, dangkhidangnang müsucho, hütsüba ihnü Abüdongba-nü, ikhang lang baba la amüwanungcho, troyacho, khütang lile, ihnü tsü apüm müthapnung. Ihnü chikoroba mah, ta iya tesmi yangchiyale, Abüdongba yangchinung, ihnü ako ta shingunung, shirinung, amünyi ibanung mükap yale. Hütsüeko yutsirü atsati, ihnü bekhyah atsing, tsiyale, tanye atungde khüdu yonyaba tsü. Nü yo pass khüdu nünü pehjünungba tsü. Ko nünü bekhu tsinungba nengdang tsü, Abüdongba yangchinung tsütanle. Nü ko iya kangla. Tsingrangba dikehrü la müyangchinungba mah ko. Ihrü youth pastor zi, ihrü zi Tsingrangba yangchinungba tsü atungde ko. Hütsüba youth camp la, youth pastor abükyü akhümcho nguchoko, Khrista khyüchochoko. Tsingrangba-nü ila siking la chotashi. Ko hiba chakang yunü, Tsingrangba-nü atsiba nga la December lanü chotaba tsü, hi kunu nengdang mahba, ih youth pastor nengdang Tsingrangba-nü chashoba ko. Ko hütsü münyichehba, liyachoba, February la mii ihnü kunu te de tsingyuchoba, March tinü la hütsü ih nengdang thsashi. Ko hütsüba khang la ihnü Tsingrangba yangchinung, ihnü mükap yale. Tanye müchi müchamrü, sumazirü, akang khüdu tsü, mürangchorü akang khüdu tsü, atrungbi, chomire, tsamire, tsimi yale. Tanye nührü dangkhidangnang mütozah tsütare. Ko akhi kyanü ihnü yonyaba tsü, tu nengdang, nü ko ihnü Abüdongba yangchinung khang. Apart from God, there is no peace, there is no pardon, there is no unity, and there is no hope. Tsingrangba chah khunü, mahkhang Abüdongba chah khunü la, apalangnü nü yangthsa müngunung, nü mülang pehba müngunung, nü akita müngunung, kang nü alongdi müngunung ko yonü lile. Hütsüba hiba reason khunü, nü ko ihnü Abüdongba yangchinung tsü, khütang atsata lile. Bible lanü sü yore, the greatest treasure to be found is not silver or gold, but the Lord. Alimih la kuthsi amüla tsü hon taripi la müngure, tanye Abüdongba chahnü ngunung ko yonü lile. Hon taripi la nyümong khüdu chapinung, nyümong khüdu changpinung. Tanye Tsingrangba chahnü kuthsi nguba, hütsüla müchangkaba akhümcho ihsa Tsingrangba chahnü ngunungba lile. Hütsüeko, Tsingrangba du tsü nü ko ihnü yangchinung tsütanü lile. Ko lang asang ihnü tsatsa müchangnanung, akhudiba tsü, Tsingrangba yangchinungba tsü, dangkhidangnang nü. Nünü mükhuki dangkhidangnang Tsingrangba yangchinung mükam. Anyüula nü münyi yangching. Nü münyi la nü tsami rocho, nünü hütsü himlanung mükam. Asang la Tsingrangba romi yangching. Nehemia khüdu te, takula sü, return to me, yanglang himlang ko yonü la. Tsü Tsingrangba abi yang himlang rübai ko. Isaiah 44:22, return to me. Jeremiah 4:1, return to me, yanglang rung ko yonü lile. Hila changka tsü, ihsanü du Tsingrangba yang, dangkhidangnangnü ihsanü Tsingrangba tsikhang. Ihsa münyi lanü himla kang. Abi kang ihsanü personally Tsingrangba tsü yangchikhang. Abinü ihsa kang chomang nere Tsingrangba nü la. He will have compassion on us. He will abundantly pardon us. Ihsanü dusü dangkhidangnang mülangching münyi yangchikhang. Tsingrangba-nü chomangnü ihsa kang tsü mülang pichanung ko yonü lile. Jeremiah 29:13 la sü yonü lile. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Nünü ih yangchinung ko ngunung, nünü khode nü lasih king apümnü yangchinü, nünü ih ngunung ko yonü lile. Hütsüeko yutsirü tsüti. Nü akang ahiba. 2023 la chiliroba akang ahiba. Amüko nguba hütsüri apüm tsü pichanungba tsü. Hütsüba Tsingrangba-nü nü kang amüwanung yujaba bekhu tsinungba nengdang tsü. Nü ko ihnü Abüdongba yangchinung tsütanü lile. Nü ko ihnü Abüdongba yangchinung tsütanü. Hütsüba team la chakang ihsa kunuti ala among la nguchinung Tsingrangba yuchirüti atümung mübüjüsung. Bekhyah khütang tsiko tanye süliba bekhyah worship team nü khi khüdu thsanung. Ihsa chinyilang du, khakusho kheba chinyilang achangka thsanung ko. Rangchonü pümsong yere. Khi khüdu worship team nü khi khüdu thsanung. And I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. And I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. 'Cause your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. I break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name, your name, your name. Your name is healing. Your name is life. Oh, break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Ihsa müjangnü Tsingrangba khyang adesücho dangkhidangnangba. Phamüling papa yonü likhang yoko dangkhidangnang ihsa müjangnü dangkhidangnang changka tsire. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amiba wa Tsingrangba Jisu nü khangdo anengse ko adi chungra jüre. Tsingrangba rü münung, Tsingrangba rü thsayahiya, Tsingrangba rü achomang. Hita shilong no tro ne wa ne.